neli kaningje kangtung APHLC pen kapeklang kangtung lahelo. Ilitum arjulonglo, Jilangso Reserve Forest along Karbi lapen Garo atum aphan ka-eviction alam. Adung arei anke reserve ta de-reserve si ilitum a-CEM amat ta Bogori elo lapen ke kove elo lasonsi klemlo. Non hala ka de-reserve, reserve kapave akam ke de-reserve pulote reserve kapave akam pulo. Ilitum a-CEM atum abangke ta ke reserve pavesi klemlo, halatum abangke reserve a-area si. Dak Sixth Schedule paragraph kethom along kepu ke reserve a-area ke management ke itum council ne klem longle lake. Seta alanglitum klemlo. Neli APHLC atum abangke CEM atum longle kecherai, reserve area cherai apot le itum ning ke-oi kali. Ning ke-oi abangke Uttar Borbil lapen Kheroni a-area lapen sorkari alongle la railway akung akung an Bongo Sena atum, Bihar Sena atum cherai thiplo. Uttar Borbil, Kheroni. Hala ta reserve lo. PGR pulote hala ta reserve. Professional Grazing Reserve pulo hala ta. Forest Reserve lo hala ta. Seta hadak abangke eviction si. Ka-eviction ji kali. Munna Chauhan CEM aphan un-an ington ta alanglitum FIR anta pi haihe. Seta la Karbi, Garo, Boro, Mech, Kachari, Naga, Khasi pulo tangte, inglong arat pulo tangte, Kuki atum, Rengma atum aphan tangho pulo tangte latum ka-eviction akam prapikpik. Ilitum la Bongo Sena lapen RSS lapen Bihar Sena atum angno ke ilitum therak memelo. Lasi nelitum ning ke-oi, APHLC abangke. Reserve forest kapiphuk ke nelitum ta ning dokde tema. Ajahak atum pulo seta reserve forest komantu pen lo kebi. British arni pensi kebi pulo he. Apot lake piphuk longle pulo. Uttar Borbil a-PGR, VGR, Kheroni a-PGR, VGR ta British arni pensi reserve lo hala ta. Seta hala abang papiphuk longloklo. Bongo Sena, Bihar Sena atumsi kapiphuk hala abangke langphrong lo. Thangta bihai hedetlo. Ante lake itum Karbi lapen jasemet Karbi lo. Athema itum CEM, EM, Minister, MLA, MP atum anta Karbi saise apot jo. Karbi si ke-ong apot jo. Lasi itum Karbi atum abangke therak memelo. Bang angno. Lasi nelitum APHLC pen ke la tribe atum aphan, jat a-tribe tame, la forest reserve pen tame, ninghok pen tame, eviction keklem abangke nelitum ning dokde. Lake nelitum chedondunde. Tribe atum aphan ke lake pisung nangne, non kesung tang anta pobatlo. Ahem anta longle, inghan kevit anta prithang arpong anta ason saiselo. Aklong anta chamsim athaksi osomar ta kapi-i nanglo. Paghor alo lut dam chok ke sang chikip isi ta theklongledetji. Lason akeduk atum aphansi non ke eviction keklem. School ahem abang private atum amethang private si kechipi ha Jilangso ta la school ahem anta kapiphuk dam lasonsi kebi. Lake itum ning ke-oi chot kali, therak meme pu abang, lasi nelitum APHLC pen ke lake chedondunde. Ajahak atum pulo lake British arni pensi keklem pulo. Langdam-et lote British le Karbi atum, Boro tangho, Garo tangho, Naga tangho, tribe atum aphan British atum le nangpinchong kali. British atum vangve ako ta, vangve ako pen ta, ilitum Karbi, Garo ta tribe atum an do-etlo. British atumsi itum a-kingdom ta nangpaluksan thulo, abinong ke nangpanahok thulo. Isi pen langdam lote. Muthe halatum menmen chinidet amatsi itum aphan akaprek alo pen ilitum aphan nanglanglo. Halake Inner Line pulo, lapen Mikir Hills Tract pu alo, kopulo ma ho, hala included pulo lapen excluded area pu pensi itum aphan nanglanglo. Halatum kachini daprang apotlo. Seta kaningje dam kangtung ke lapu helo. Laheihui Reserve forest ke British arni pensi keklem apot dak kedo longle pu kaningje abang ke lake alon ave. British le itum aphan nangpinchong kali. British atum kachinine si bang keklemlo me. Non itum ke, itum ning hang ateng si klem nangpo ke non ke itum akeme aphansi. Lasi, dak Sixth Schedule, la Sixth Schedule, angdengpi kethom along ta pulo, forest management akam ta a-law ta selam nangji pu. Reserve forest abang ke kali baru pu ke pu dak. Kali seta forest abang ke management ke selam nangji pu. Management a-rule pini abang ke selam nangji pu. Lasi neli ke hala reserve forest abang anta. Hala anta itum non hala CEM, EM atum katike sai kachotiki ji pu aning ke de-reserve, reserve forest ta reserve kali kepinchong undet tangte. La itum rong aso atum aphan pi apotlo keklem pipedet. Labang ke netum lake ning oi alam lapen therak meme alam. Lasi labangso, Jilangso along, lapen halapu Nahorjan along, la tribal atum aphan reserve pura, lapen ason ason patta ave henten pura, ka-eviction keklem abang ke netum chedondunde lake. Netum ning dokde lake. Hala tribal atum, netum APHLC aphan nangkroidunle, nangkroidunde ne, netum chinine labang ke. Seta chethan ling halatum tribal ke ante. Lapot netum halatum aphan ke, netum aphan le vote nangpithu thedet seta halatum aphan ke raivek nangji pusi netum pu. Lahelo, don marli atum, pini netum APHLC, neli president, APHLC pen, lake netum political APHLC, lapen political pensi, netum labangso alam, APHLC pensi, lake kaningjelo. Kardom.